Oras shalom ma dihita saluhutna. Hatani debata dihita di bagasan sadarion Selasa 20 Februari 2024. Imana tersurat di pangukapon bidu 4 ayat 10 sada. Jala songonom ma didok disi. Ale Tuhan debata nami natamadoho majalo hasangapon dohot hamuliaon dohot hagogoon ay ditopahodo sa luhutna. Tinorhon nilomo ni Rohamdo ubahen majadi akai jala tartopa ido sahakna. Molo ditaringoti taringotu hamuliaon hasangapon hagogoon dohot panopaon di portibion totu pitorlao do pamikirata tu debata. Aladanga dong jol mana di portibion na boy do honon gabe panopa. Tung petibbo pangkatna adong huasona manang godang pe artana. Odo napatuduhon tung pe adong kuaso ni sasahalak di portibion dang sarupa dohot kuaso ni debata. Ala namanop pa portibion dohot natoktong marhasangapon holan ibana do. Di ida si Johannes adong parngulu na opati maredde arian nang borngin huhut madok. Nabadia do Tuhan debata. Edeon patuduhon parsubaon. Puji-pujian na sumurung tu debata nabadia. Pargogo na sohatudusan jala parhuaso na sumurung do debata. Panobaon si songonoma na dihirim di parnguluan ni halak na porsea. Imamarhiti panadayon ni jolma tu debata. Hataridaan ni jolma na manada debata. Ima patupahon pamujion na tama tu debata. Songod dia mahita patuduhon pamujion na tama jalan nabadia tu ibana na marsangapi. Patupawat tama pamujion tu ibana marhite edde nang tangyangta. Boy tapatuduhon marhite ulaon na tama marguru tulomo ni rohana. Pamujiota boy tapatupa marhite mamaritahon pabahenan ni debata di pardalanan ni ngulut taon. Arian nang borngin pe di saluhut partikian. Ikontakas do rajumatta siyan nasa rohan ng hapor siyota. Pamujian na tama tu debata ikod do di bagasan parsitutuon. Dadaboy holan dihata. Alay ikon sitong ma siyan roha na iyas. Amen. Debata mual ni saluhut asiasi dohot asiniroka.
nung ngasalpu sadari ti bagasan mingguon, nung nga di pamalupo gugukku, marhite na peak pamatakon di podomangku, uingot sa luhut agkabadanmu na madok, ari na'y baru imangulo na'y baru, atong pa'y baru matopi. Lehon magugog kumarhite-hite sinodang nasyan ko. Di manugoton, hati hahehe aho mangula ulaw ko. Sayang kiat maaka ulaw na denggan na hujalo, uhut na huulahon. Mologaor pikiranon, homa na pamenakon. Asa tungpos ngolukku, asa parnidaan ni hapor siyaw kutoktong tuho, laho marnida haluaon, naong pinasahatmu di bagasan Jesus Kristus Tuhan. Amen. Terima kasih telah menyaksikan acara ini. Mari dukung acara ini melalui doa dan partisipasi kita untuk mensubscribe. Tekan juga tombol lonceng untuk memberitahu bahwa Anda mendapatkan acara yang terbaru. Tuhan memberkati.